Yn bersonol, dwi'n teimlo fel bod Edmodo wedi bod yn help fawr i fi trwy gydol y ddau flwyddyn. Dwi wedi bod yn Ysgol Pwyseli a dilyn y cwrs busnes. Gan ar prif peth, dwi'n teimlo yw'r peth mwyaf positif y biti Edmodo yw'r ffaith bod ti'n lle'r gofyn am gymorth wrth athro yn y cartref a ti'n lle roi'r gwaith wedyn mewn trwy Edmodo a mae hyn yn effeithiol iawn, dwi'n meddwl.
Athreiliad. Cerrig yn bwrw yn erbyn ei gilydd ac yn torri yn llai ac yn llai. Dyma ti'n rheolwr o'r ffarm a uwch arbenigwyr a pedwar uwch rheolwr o'r ffarm sydd yn gweithio llawn amser. Cyfeirnodau grid 4 rhif. I gloi, fe wnewn ni cyfeirnod grid un sy'n ychydig yn fwy anodd, sef mynachlog ddi, gan fod y dot yma ar y llinell. Ond does dim eisiau poeni. Dilyn nhw'n yr un camau'n union, sef yn gynta, rhoi yl fawr yn y sgwâr ac yn yr cilch yna. Dilyn ni, tynnwn ni llinell am lawr a'r llinell. Mae'r fideo wedi helpu fi yn bennaf yn y brwyddyn yma, achos fi wedi bod yn tollu cwpl o werthu o dynluniadau i arloliadau fi. So mae'r fideo sy'n caniatáu ni dal lan yr ytre a mynd trwy pethau yn gam wrth dam i sicrhau bod ni'n deall y gwaith a bod popeth lan i safon sydd angen. Family app for the Tour de France. C'est toujours le célèbre Tour de France et c'est très difficile. La première de la Tour. Mae defnyddio audiobook gyda dy asesiadau llafar yn medru dy helpu di ddysgu. Mae audiobook yn helpu fi dysgu oherwydd dwi'n gallu mynd adre fe grando arno fe eto i werthuso'r waith a gweld sut mae eisiau fi wella
a hefyd dwi'n gallu dangos i mam a dad sut, beth dwi'n gwneud yn yr ysgol hefyd, a mae hwnna'n neis. Arddwr! Torchwch eich lleisiau! Ymunwch gyda fi! Torchwch eich llawys! Dylad a'i lyf. Tarchwr lewis. Leidiwch ildio. Gres yn mynd bant, felly os allan yn dy bant o'r gres, arbennig i'r blawd a arbennig i'r gyd, nid tyma bach dy hyn, popeth yn mynd mewn, tan bod ni'n creu past. Rhyfryd, mae angen i chi sgwennu rhif 30 ar draws y top fel hyn, a rhif 20 sef 34 lawr yr ochr fel hyn. I ddechrau, ni'n mynd i liosi 1 gyda 3, a ni'n mynd i ysgrifennu'r ateb fel rhif 20, sef 0-3. Mae'r tonnau yn taro'r clogwyni.